Manibulise bantwana bemfihlakalo yama-Afrika, manibulise bantwana bendlu entsundu. Uyabulisa uGaba, uyabulisa umuntu omlambo kunonke kwindawo ngendawo enibukelene kuzo. Bantakwethu, ithongo lithi makuhlanjululwe amaxhanti. Ithongo liza nokhanyisa amathongo. Lithi elithongo makuhlanjululwe amaxhanti. Uyandihlupha kakhulu lo mbono kuba ndihlale ndiyitsho qho into yokuba amaxhanti asemakhayeni wethu angcolile. Amaxhanti wasemakhayeni wethu afukanyelwe ngamaxhanti. Izindlu ezinkulu emakhayeni wethu zokwenza amasiko zifukanyelwe ngamaxhanti. Zifukanyelwe yimimoya emdaka. Lentsebenzo kubalulekile into yoba uyingenele wena mntu oyaziyo into yoba ninexhanti kowenu, ninendlu enkulu enilala kuyo kowenu yamasiko wekhaya. Laa ndlu enkulu yakowenu nayo iyakudinga yokuba uhlanjululwe. Uzwelidala lowa wayenexhanti kulaa ndawo yayinobuhlanti uyadinga into yoba naye usetyenzwe. Xa ufumene ezi zikhali zomoya athe ukhanyisa mazidityaniswe okanye azazidibanisa, uhambe uyosebenza kwaZwelidala kulaa ndawo yayinexhanti, ube sowuchela uZwelidala wonke. Nditsho phaa efusini kowenu kwaZwelidala, kuba kulapho amathamsanqa athwetyulwa khona, kulapho imikhuba amagqwirha ayenza khona. Uyabona kwelaa khaya lidala lakwenu, uyabona kwaZwelidala kulaa ndawo eningasayiyo kuyo, kulapho amagqwirha amosha khona, kulapho kumele niyolungisa khona. Xa nifumana ezi zikhali sesizenzile nokhanyisa sazidibanisa, kulapho umele uzithathe uyoqala khona usebenze, ubuye uzosebenza eli xhanti lakowenu. Ndiyacamagusha. So bantakwethu, yintsebenzo ebaluleke kakhulu. Yintsebenzo ebaluleke kakhulu. Utshilo ukhanyisa wathi xa ngabe yena yonyathela kwakho ukutshaja into engapha ko-5,000. Mna xa ndiyokunyathela kwakho yi-20,000. Ubhetele ukhanyisa kakhulu. Mna xa ngabe ndizayonyathela ngokwam ndenze lo msebenzi yi-20,000. Now lithi thongo makulungiswe amaxhanti angcolileyo. Makulungiswe izindlu zasekhaya esenzela kuzo amasiko ezingcolileyo. Omnye ubawo olapha enkonzweni ndamnika izinto zenkonzo, ezi products zalapha enkonzweni, wagoduka. Waxa efika kowabo belungisa umgubasi, kwaphuma izinto ezingcolileyo emgubasini kowabo. Yiyo loo nto ndisithi ningahlambulula amaxhanti nje qha, nihlambulule nezindlu ezi zinkulu zakwamawenu. Nihlambulule noZwelidala. As soon ufumana ezi zikhali uzi-order, uzithunyelelwa kuPepa okufutshane ngale 1,000 rand, ube suyazisebenzisa kwixhanti lakwenu, ube suyazisebenzisa kuZwelidala, uchele yonke indawo. Uchele yonke indawo kuba imikhuba yenzeka phaa emangcwabeni, yenzeka kulaa mangcwaba amadala kwenu, yenzeka kulaa ndawo yayinexhanti lakowenu. Benzothi nje kuwe ungawadeleli amandla wale ntsebenzo, ungawadeleli amandla wale ntsebenzo. Utshilo ukhanyisa amathongo wathi akazuqhuba abantu ngasemva, athi ngenelani le ntsebenzo. Wena ozaziyo into yoba izinto zakwenu zimile, wena ozaziyo into yoba xa nixhela kowenu nixhelela izilwane, wena oyaziyo uba kowenu iinkomo azisakhali neebhokhwe azisakhali, nayancama. Ayikho into eningayenzanga, kodwa amasiko ekhaya awalunki. Nina abantu eniyaziyo into yoba amawenu afukanyelwe lixhanti, lithuba loba le ntsebenzo eze ngeli thongo
uyingenele kuba inamandla angummangaliso. So kubalulekile into yoba uyingenele Lentsebenzo, ibalulekile kakhulu mntakwethu, ibalulekile kakhulu. Into emnandi into yoba akudingeki noba uze ecaweni, kudingeka nje into yoba ufumane ezi products uzithunyelelwe kupepo okufutshane, ube sosenza izinto ngokwemiyalelo yethu. Uyasifowunela sikuxelele uba yenza ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo, sithi yenza ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo. Thina sizokugayida efowunini into yoba yenza ngolu hlobo, yiya kwaZweledala, apho ungasahlali mntu, apho lo mzi wawuphuma khona, ufike usebenze uhlambulule uZweledala, uphinde uze kule ndawo uhleli kuyo uyihlambulule nayo, uyihlambulule, uhlambulule Ixhanti, uhlambulule indlu enkulu le yabantu abadala. Kunalo moya ekumele ususwe, kunalo moya wobumnyama ofukamele ubuhlanti bakwenu, kunalo moya wobumnyama ofukamele indlu yakwenu. Uthi uyothatha amathongo kowenu uwathatha kwindawo engcolileyo, uthi uthethe Ixhantini kowenu, uthetha kwixhanti elingcolileyo. Now sithi hlambulula Ixhanti lakwenu, nali thongo livelile liza nokhanyisa amathongo. Uthe ke makukhanyiswe nge-1,000 bese siyakuthumelela kupepu okufutshane. Camaku mzali, ndiza kunika inamba yam as soon ndigqiba apha, sive into yoba ufuna uncedwa ngantoni na. Ndiyacamakusha. Tshilo ke bantakwethu, inkonzo nge-8 ka-April ikhona eJohannesburg. Sikhona every Saturday eJohannesburg, kodwa nge-8 ka-April sabe sinenkonzo enkulu. Kodwa apha eJohannesburg eFreedom Park every Saturday and Sunday sikhona. Ufuna ibhafu, ufuna izikhali zomoya, ufuna ukuthandaziswa, yiza. Ndiye ndithi noba ndikho, yiza, uzofika ugqugqugqwe khona apha. Ndimthembe kakhulu ugqugqugqu, ndimthembe kakhulu ugqugqugqu, uza kunceda. So yiza noba asikho apha eFreedom Park, uzothatha iintsikelelo zakho. Kodwa nge-8 ka-April sabe silapha imini yonke, khanyisa amathongo uzabe lapha, abantu baseKapa bazabe lapha, abantu bakuXentane bazabe lapha, abantu abasuka eMthatha eBhayi bazabe lapha. So sithi woza nawe nge-8 ka-April uzoba kunye nathi. Nge-29 April sizabe sikwashowkho eKhayelitsha. Ndicela le poster imfihlakalo yama-Afrika uyiprinte, uyincamathisele kule ndawo uhlala kuyo, uyiprinte out e-internet cafe, uyincamathisele kule ndawo uhlala kuyo, wazisa abantu ngemfihlakalo. Nam ndiza kwenza kanjalo, ndiza kuyiprinta out ngomso, ndiyincamathisele everywhere apho ndihlala khona. Kodwa benizothi nje kuwe ungawadeleli amandla Lentsebenzo. Yabo Lentsebenzo le yokuhlambulula ubuhlanti bakowenu, Ixhanti bubuhlanti bantakwethu, yokuhlambulula indlu enkulu yakowenu. Kuba kulapho ucela khona intsikelelo, kodwa iintsikelelo zivaliwe, kodwa iintsikelelo zibotshiwe. Ndithi kuwe yingenele Lentsebenzo, makube xosi ke kubele bantwana bomgquba. Siselapha eFreedom Park ke, siselapha eFreedom Park, sihleli ngoku siyancokola nabantu abakhoyo, sihleli nje siyancokola ngoku. Nangomso sikhona apha eFreedom Park. Yiza nje wena uzoconsulta, uzokufumana ibhafu, uzokuthandazelwa. Yiza nje sizokhulula into zakho, umuntu waseJohannesburg. Suba namanzi emadolweni, yiza mntu waseJohannesburg, suba namanzi emadolweni. Yizani nje apha eFreedom Park every weekend. I-uniform yebandla ndiye ndayixelelwa bendikucendani uba mele ibe njani ke ngoku enye. Benditshilo ndathi hayi mele ibe nje phaa kulaa group ye-members. Now Cendane fika umsuthu, hayi sayilungisa. Ndizawuqala ndithungisele umama phaa endlini nentombi yam, nibabone. Makube xosi ke kubele bantwana bomgquba. Camaku.